Hayi, nakuke sibitiwe emangweni ukuthi soshayana indzawo, sathi siyayibona, sathi sisayiplanela sister. Hayi, mina nginayo i-design for this place. I was like, "Okay, cool." Sathi siyibona, wathi uvumbuna ayoka, sayibona, sathi manje ifuna nale TV stand, wasano ngi-right ngaso. Okay, bese umshayela saba sesicala ke la, sesishaya i-structure sethu laphana, siphelele nantando noma i lapha structure sethu sokuqala, saba sesigibela ke njalo ke. Hayi, la bese sikhombana ke, kunokudungwana sometimes, semadoda abamba lokhu, lo munye akale kwakhe, so kuba ngiloko nje. But ayi, structure sethu saba sesigijima ke njalo ke, sesigijima ke khona bit laphana, ah, fast fast. Nako-ke madoda, sesicale sisiplaster lento le. It looks so easy, kodwa it's so very complicated. Lapho sokulambiwe, kuyabonakala vele. Hayi nana, saba sibambisa ke, sisibuyela sisifast sesi-two, ma-lights abasekegibelile fast. Sela asesitheste onke ama-lights ethu, ma-downlight as well as strip light. Lana kusashoda i-painting and stuff. Ah, downlight ethi ayakhanya, strip light ethi iyakhanya. Hayi, kuhle kakhulu. Sabona ukuthi ayi, nayo-ke iphumile into yasesteri, bese sinabela nje ukuthi asinethelwe. Wathi, "Madoda, senibambe nepurchase yami, lento enihle kakhulu." Wathi, "Ah, no, asinankinga." Ah, sathi sibuka-ke, si-check-a mfoma ilapha, sokukhathele lokwaqoba. Sathi sibuka isikhathi, awu, siyabona madoda, saya ku-7, asingasaphusha musaya. Nayo-ke i-purchase yethu saba sesicalile kuyivala-ke. Ah, base sikhomba likhishi futhi kancane kancane, umsebenzi kakhulu lo mfo udimile, kufuna sivumfaka spotlight abonakala. Kodwa eyi, nako-ke saba seyishaya-ke. Ah, mphathi uvandlula si-check-a lapha, nayi likhishi lethu. Nangiyagogo, nkosi yami, gogo beyasiphakela kudla komnanzi, nkosi yami. Yo, hayi kabi shem, nali likhishi, base silivala-ke, sitting room done. And then naku la lokunye kubalulekile ukuthi ya ukuthi curtains lakho libe cover nje, especially bo sitting room nani nani, kuba kuhle kakhulu mase livela nje, lingabonakala sichamuka ke. Eh, kodwa bangani bami, sebenza kamadima, singcole, bacethe bayifuna ngokushesha. Asitawuthini? Nako-ke lana sitting room yethu sishaye sayivala, seyipaintiwe futhi. Things simkhiphele lebeyifuna yona, nayo i-purchase yethu nayo, because bekayithula ngama-purchase, so ukuthi sishaye ama-design lahlukile. So naye laphana, naye yena le, the other one let bese ishoda lama-downlight lana. Angathi lo mfo ubale njani lapha, kodwa nawo-ke likhishi lethu nalo liphelele-ke. Ah, siyabonga futhi ubukele, bahlale emakhaya. Danko.